Ministériu Saúde, liuhusi Diresaun Nasionál Edukasaun, Promosaun no Saúde, sei kompleta kampaña vasinasaun vírus papiloma umanu, ka HPV, kontra kauza kankru serviks. Tersa-feira ne'e, iha Salaun Novu Turizmu, Ministériu Saúde, liuhusi Diresaun Nasionál Edukasaun, Promosaun no Saúde, realiza enkontru fahe formasaun kona-ba vasina HPV hodi kontra kauza kankru serviks ba labarik feto ho idade 11 to'o 14. Vise-Ministru Saúde ba Operasionalizasaun Ospitalár, Flávio Brandão, iha nia diskursu hatete, iha tempu naruk tebes, kankru sai problema boot ba rai ida-ne'e. Iha pursentu 50 pasiente ne'ebé mai ospitál ho nia estadium tarde liu. No iha Timor-Leste kankru ne'e númeru ne'ebé boot tebes. Atu hatete katak momentu ida ke importante tebes, tanba iha períodu naruk la halo vasinasaun moras ida ne'ebé oho timoroan liu pursentu 50. Tanba bainhira konsulta iha ospitál la to'o iha faze ida ke tarde tebes. Tanba ne'e la iha dalan seluk no úniku dalan mak ita tenke halo vasinasaun. Haree ba asuntu servisu ospitalares, hakarak share uitoan ba ita-boot sira, katak iha tempu naruk tebes, kankru sai problema boot iha rai ida-ne'e, mais de 50% pasiente ne'ebé mak mai iha ospitál sira, mais de 50% mai ona iha stadium ou late stage, katak mai tarde liu ona. Iha Timor-Leste, kankru númeru ida ke boot tebes, ita-nia atensaun sei menus, maibé ita mós lakohi kontinua haree ita-nia ema mai, wainhira mai ospitál, mai tarde tebes. La iha dalan seluk, dalan úniku ne'ebé mak ita tenke halo maka ita halo programa vasinasaun ida ne'ebé mak di'ak. Ne'e momentu ida ke importante tebes, tanba iha períodu naruk ita la halo vasinasaun ba moras ida ne'ebé mak oho ema timoroan, mais de 50% hanesan ohin ha'u hatete, wainhira nia mai ospitál, mai ona iha faze ida ke tarde tebes. La iha dalan seluk, úniku dalan maka ita halo vasinasaun. Ita hotu-hotu fiar katak wainhira ita komesa programa foun ida halo vasinasaun, obstákulu ne'e mós iha ne'ebá. Maibé la'ós ida-ne'e de'it. Ita tenke target mós ba grupu seluk ne'ebé maka high risk ba vírus ida-ne'e. Liuliu moras sira ne'ebé mak kaben ba sexual transmitted ne'e, transmisaun seksuál. Ho vasinasaun ida-ne'e, ita bele prevene moras ida maka kankru serviks ne'e, ho moras seluk ne'ebé mak asosiadu ho sexual transmitted. Iha fatin hanesan, Diretór Jerál Edukasaun Pré-Eskolár, Ensinu Báziku no Ensinu Sekundária, Ministériu Edukasaun, Apolinário Serpa Rosa, informa, kankru susun no serviks dala barak afeta ba feto sira, no sai kauza ba mentalidade ne'ebé aas tebes. Detensaun sedu hanesan meius ida atu prevene feto sira lakon vida tanba kankru susun no serviks. Nia hatutan, tanba ne'e Ministériu Saúde hakarak apela ba populasaun, liuliu ba feto sira ho idade 11 to'o 14 ba leten, atu hakbesik an ba fasilidade saúde ne'ebé dignidade ona, hodi hetan informasaun no halo ezaminasaun ba moras kankru no serviks husi profisionál saúde. Fulan rua liubá, ita halo ona informasaun ba munisípiu sira atu rekolla dadus estudante ba feto de'it. Feto de'it ne'ebé idade 11 to'o 14. Ne'ebé sira bele hetan vasinasaun. Vasina husi vírus umana papiloma. Portantu, target ba be vasina ida-ne'e ba labarik sira idade tinan 11 ba to'o tinan 14, ba sira ne'ebé mak agora daudaun tuur hela iha ensinu báziku, segundu siklu to'o terseiru siklu. Portantu, nia númeru ne'e la fiksu. Maibé nia target mak ba ita-nia labarik sira-ne'e. Portantu, ohin ha'u hatete, por volta de 40 to'o 50% labarik sira idade 11 to'o 14 ne'ebé ensinu báziku iha Timor laran. Edukasaun ho saúde sei hamutuk, sei bá halo sensibilizasaun ba inan-aman sira kona-ba vasinasaun sira. Portantu, ita fó ona orientasaun ba diretór servisu munisipál edukasaun, diretór servisu saúde munisipál, sira hamutuk molok bá halo vasinasaun, molok munisípiu, autoridade lokál, no mós inan-aman sira. Tanba dala ruma Kuandu la fó informasaun ba inan-aman sira, dala ruma sira la hatene dehan hetan vasina. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.